Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Ditoy drama tayo, Gasas iti biyag. Pare, sigurado ka diti desisyon mo. Ado ti tattao, san nga manamong iti panagminas. Amangan no madadahal tinagan mo. Pare Arthur, kwarta na ito. Kasapulan ta na ito, inton sumaruno pa nagkakampanya. Panunutam, ado ti projects ang maiparamid ta. Ngam kasano dagiti tattao, dagiti garden, talon na mabalin na mapiktaran. San ka di anapatpatag ti salon at ken pagbiagan ta? Makamuditan, tinapatag ket adda kwarta. Tay kabailan tanto agatangan amin akayat ta. Mangted tanto iti basit atulong. Umtasan da jay. Sana kasigurado iti dayto pare. Kasla saan na husto? San ka kadi amadanagan? Ado, ti abogadok ang mabalin at tumulong katatano bilang lang. Sapay lang ko mga rontakas ta. Sapay lang ko ba? Tasan tantong agbabawi iti udi pare. Agtalig ka kaniganyak. Siyak tinabutusan ang nakatugaw ita. Laglagi pa, dakkel akwarta na ito'y, pare. Makapadanagan dagiti damag itang may papan iti panagminas dito'y lugar tayo lakay. Ay, huwag nga rod bakit? Kasanon ti pagbiyagan tayo no dagiti bantay. Daga a pagmulmulaan tayo. Kit madadael. Awan ton ti pagmulaan iti natang. Sa anak nga umanugot iti dayta. Diyak lakit di kayat nga agbising dagiti anak ta. Anya teramiden tayo. Kin asino ti tumulong kada tayo. Agorganaysak iti tattao. Tapno adna tayo nga agprotesta. Nasken amaamuan tayo ti kinapudno. Saan anasaya at ti panagminas? Ay, sige. Mayatak iti dayta bakit? Saan nga umanugot ang madadaal ti masakbayan? Kapulang iti dayta panagminas. Iti kabiitan a panawan. Rugyak ti agorganize iti tattao lakay. Rico, mangmangag ko ti pagsasaritaan na iti tattao maipapan iti panagminas. Saan ka di ang makadadaal dayta iti pagbiyagan na iti tattao? Adangot asi kan konsensyam saan ka di? Lourdes, asawa ka. Ngam saan ka man ang makibibiyang? Anya? Awan ammo miti na ito abanag. Tinapatig ita, kita adakwarta tayo. Ngam Rico, Yeah. biagdag iti tattao ti maisugal iti dayta. Kasanudan? Kasano ti pagbiyagan da no bilang laeng? Kwarta ti masapul tayo ita. Mawataw. Para iti masakbayan tayo. Tapno magatang tayo amin na kayat tayo. Makaadal lagi tanak tayo ti kangatuan a pagadalan. Magatang ko ti lugan na kayat kung auray mano. Saan mo manugot iti dayta, Rico? Saan anasaya at dayta? Ti kunak, suportaran nak. Dayta ti kasapulak. Saan ka kumontra iti kayat kung aramidan? Basta ti kunak, saan ka umanugot? Apay nga da tayo dito'y nanang. Sabay nagbara ti panawon. Ilaban tayo ti masakbayan tayo anak ko. Daytoy kat may papan iti panagminas. Panagminas? Apay nga itulok da nga ipaminas, nanang. May saawagas tapno dadaulen dati pagbiyagan. Kas kuma iti bantay amulmulaan tayo itinatnatan. Ha? Tapno lang kumita da iti dakkel agatad akwarta dagiti awanan bain a nagtugaw ita. Apay nga imanugot dagiti opisyal, nanang. Saan da ka di amabuteng? Gapo dayta iti kwarta anak ko. Ngam saan tayo nga umanugot. Abayadan dati dignidad tayo. Saan tayo nga agpabayan? Tapno lang dadaulen dati pagbibiyagan tayo. Ay, ilaban tayo ti karbangan tayo, nanang. Diyak lakit di itulok ang madadaol ti pagtataudan ti kankanan tayo iti inaldaw.
At damat tan apumod-pudot ti sitwasyon. Ano natatao ti gimurakin ka? Ang mga numapatalsik kay ti pwestam. Kabailak na ito, pare. Ano ti plano? Isong awan dinas ka na pagtanagam. Anya plano? Ang mga iti na ita plano kat adala nga kumarakaro, pare. Plano adada elen ta kumaday jay nga Elena. Iso tinapigsa ang mga ilablaba na mapasardeng di panagminas. Anya? Agbayad tayo ti media, tapno madatahal day jay nga Elena. Ibagata nga ato ti basol day ja tao. Nalabayasan na ito, pare. Kalmaysa, at damot pamilya na, saan ka de? Naskan nga ramiden ta ti amin, tapno mga bakta. Tapno agtultuloy lang ta ti panagminas. Di ka maranakan. Tasaan tamat ang maibabain. Saan umano ko tamay raman ti daduma tao, pare? At damot pamilya, pare. O sige, no kontra ka iti amin nga ibaga. Pumanaw ka. Kabailak na ito'y asyak lang. Saan ka na makibiyang? Ala, pumanaw ka! Bakit? Agwarwarasan na giti saan apod no adamag, may papanking ka. Ha? Ay, kaslakayat ka pa yun nga ilamang. Amok lakay, ngam sa anak ngagpaabak, naskan ngagbalinak anatibkal. Siyak ti mabutbuteng para king ka, bakit? Amangan ki din no dadakis ang mapasamak king ka. Saan ka ngagbuteng lakay? Lumablabanak para kadagiti tattao, para iti anak ta. Bakit? Ti pagbibiyagan tayo ti pampanunutak. Kasanun ti masakbayan tayo, no itakit madadaol ti amin gapulaeng iti panagminas. Agkidkidawak iti pamakawan kan ka, Elena. Gapo iti naaramid ti asawak. Jak malapdan ti asawak iti amin akayat ng aramidan. Amok ngawan basol mo, Lourdes. Amok asi ka amis mong asawa na kat biktima matlaang. Jak malapdan ni Rico. Talaga akwarta lang ti aday ti panunot na. Kaslaawan puso kan konsensyanan. Nasken a protektaran tayo ti ili tayo. Masapol alapdan tayo ti panagminas. Makitinulong ka na kayo, Elena. Ibagak amin nga amok a sekreto ni Rico. Agyaman akno kasta, Lourdes. Dakkel a tulong dayta. Sapay la kumata makatulong dayta kadagiti tattao. Sapay la kumata mapakawan lak dagiti tattao. Mapakawanda ka. Nulakit di ipakita kan ipariknam. Asaan ka nga umanugot iti panagminas. Apay ngar aramiden nyo daytoy kada kami. Apay anasken adadaelen nyo ti pagbibiyagan mi. Trabaho lang dahito, Elena. Masapol mi ti dakkel a kwarta. Ngam dadaelen nyo ti masakbayan dagiti tattao. Kasano kami mutlan? Kasano ti pagbibiyagan mi? Saan mi nagayatan dahito, No siyak kat mapilpilitan aklan. No saan nyo apagayatan? Apay ngar aramiden nyo. Apay ngagpabayad kayo. Masapol mi ti dakkel agatan para iti pamilya mi. Anya? Napatpatag ka di pa'y ti kwarta. Ngam ti biyag dagiti tattao. Kan ti pagtataudan ti makan. Diya ko na muna niya ti sumbat ko. Mariribukan hak. Imbagakon kadagiti tattao ti amin nga amok maipapan kadagiti planom a panagminas. Kawanan kayo ti bain nga asawa. Linuko na klang, Lourdes. Dinadahil mo ti amin na planok. Inaramid ko laang tirumpang para kadagiti tattao. Para kadagiti tattao nga agsangsangit mailaban da lang ti pagbiaganda. Siguraduwag nagbayad ka. Ken siguraduwag nagdusa ka nga asawa. Awanan ti maramidan pay Rico. Naladawon ti amin. Mabalinkan a maikulong. Santa pay analpas.
sublyan kayo. Lakay, nasken nga agsagana tayo. Adda sumangpot anapig sa abagyo. Sigurado tinagpig sa atudo. Uwin nga rod bakit? Delikado ti sitwasyon. Nasken nga ganaan na tayo. Masapol nga ag-evacuate tayo. Ang mga nuad dapay ti maawan kada tayo. Sapay la kumatasan ang mapasamak dahi tapakit. Basta ganaan na tayo, Lakay. Ala, isaganam nga rodin nagiti nasken nga awitin tayo. Intayon iya evacuation center. Ang mga nunya pati mapasamak kada tayo. No dito'y tayo latan. Mabutbutangak nanang, nagpigsa ti angin kan todo. Di ka madanagan, anak ko. Addaak lang dito'y. Saan ka matabaybayan? Sapay la ko ma, tawan ti madi na pasamak kini tatang. Rimwarto mangamin nga pan timolong iti tattao. Nanakam ti amam. Safe day dyan. Amok akabaalan na. Kagurak man dayjay nga opisyal nanang. Dayjay ariko. Gapukan ko na. Gapoy ti aramid na. Datayo ti agsagsagrap iti kastoy. Saan ka nga agimula iti sakit tinakam mo, anak ko? Awan tinasaya at ama ipaay ti sakit tinakam. Ti kasayaatan nga aramidan tayo kat agkararag tayo. Dayta ti kapatgan nga armas iti kastoy akalamidan. Ngam nanang, dinadaal na ti biyag tayo. Dinadaal na ti amin tayo. Di ka madanagan. Maurnos to ti amin, anak ko. Paririgo, umano tayo dito eh. Ang mga numagaburan tayo pa iti tayo abantay ti daga. Sa anak apumanaw, aging gasan tayo amaala amin na balitok. Adda dito iti balitok, pare. Saanin ang napatig ti balitok pare? Biyag ta ti nakapusta dito eh. Napatpatig nga amang ti biyag ta pare. Takrot karto, awan sir-sirbin. Anya, mas kayat ko pa'y tagpalin na takrot ngum ti magaburan nito pare. Adda pamilya ka gululay. Pumanaw kan, no kayat mo ti pumanaw. Basta siya, sa anak ka pumanaw. Tulungak kit di dagiti na ibaon ngagminas. Anya, awan at talaga pare. Talaga kwarta lang taday di panulot mo. Salbag ka kiti. Ti kunam, umapal ka lang. Hala, pumanaw kan! Rico, pumanaw tayo dito eh. Delikadong ti mapaspasama. Sa anak a pumanaw dito. Balay ko na ito eh. Sodas ka na bantayak. Ang mga numapukaw dagiti kwarta nakadulin dito. Anya? Talaga akwarta latat yada iti panunot mo? Nagpigsa ti Bagyo Rico. Ang mga numatay tayo laang dito eh. Sa anak a mabuteng. Awan tinas ka na pagbut nga kunak manen. No siya. Pumanaw tayon. Kasimot dagiti anak ta. Ala, no kayat yu ti pumanaw. Pumanaw kayo latan. Sanda ka bibiyangan tabantayak ti kwartak dito. Sayang! Mawatam! Kunaklakit din no asino ti impos da nagaburan at talo at tao ijay asidag tinargaay a kalsada. Dalurdes matgayang mga agiin alakay. Uwin bakit? Isuda nga agiina. Naggapo da balay da. Paumay da ko man dito evacuation. Saan daan na kadano. Gapo iti saan ani namnamaan na pasamak kadakwada. Ay, una yan agasat iti biyag. Una yan apasamak. Namin pinsan ang napukaw ni Official Rico ti pamilya na. Kapulang iti super typhoon. Manumot din abagyo tinaglabasan tayo. Ngumawan ti kastoy anapaspasamak. Nudikat italaang. Itaan na minas dagiti bantay. Ay, Jack, amo na niya ti bagak bakit? Anya nga tantirik na ni Rico ita. Anya ngay kumati mariknan. Maamiris na ita ti imbunga ti minas dito'y lugar tayo. Minas agapukan kwa na.
Awanan. Apa yan na pasama kaniyak si Kastoy? Apa? Ay. Pare. Apay. Ngay aginak pailang tinakapasamakan na. Di pala siya ka. Pagbababawi ako namin. Ngay nararamig ko. Wala. Siya tilabutusan ngagtugaw. Tapno maginaulo kumay ti pagsayatan ti probinsya tayo. Naman iya tinarawit ko. Diyos ko. Pakawanan na kuma. Tika, ano ba pare? Sana na may subli ti biyag dagiti aginam. Kas kamat asana na may subli pa dagiti natatal na pagbiyagan dagiti tata. Gapo na ito itarawit ko. Pare Artauro. Gapo na ito iti kinaropak iti kwarta. Empatay ko sa kwarta ng si pamilya. Ngamit sangit ng iti na tao. Ito, nagsubli amin kaniyak, tinaramid ko. Nagbababawiyak, pare. Pagbabawiyam, gamlalpasin tamin. Dito yung mo na makita. Kinmarik na timbungat ti panagminas. Pare. Daka mo, nukasanok nga aklunan da ito napasama kiti pamilya. Pare, pagbabawiyak man ti amin. Ngam naladawan. Ita amadama ti lamay, dagiti aginak. Mabilbilang lang, dagiti tattaong umaya makipagrik na kanya. Malagip mo ba't siguro, pare? Hindi isudat ang kasapulan iti tulong mo. Nauray dalagsangit iti sangwanam. Pulos, asan mo idangin kaskaso? Malagip ko man ita, pare. Aklunak kabindot ko amin. Nagbalinak ang malaging bubukod una. Pulos at yak pinanunot ti pukaw. Ang sagit na iti tataw. Ang runan iti pamilya. Ay. Awanan na iti ang inak. Pare. Isunat tinagsagrap iti amin abasol ko. Lumabalil ako ba sa klatan na? Kasi din ako pare. Pagbabawian man ti amin, kamlalpasan. Sana na may sublipay. Ti kasayatan nga lamay na may takat. Ipakita mi ti tattao nagbabawyamon. Ipakitam asi pupuso. San lang asaw, pare. Dagiti bambantay apagmulmulaan tayo apagtataudan ti pagbibiyagan ket iso ti kapatgan kumpara iti kwarta. Aywanan tay kumapara iti masakbayan. Saan tay kumanga itulok nga agari ti kinapatag ti balitok iti kaunggan tayo. Panunutan tay kuma ti pamilya ti tunggal maysa. No, tumaining. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo, Gasa. Iti biyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarapay.